Azul, bonjour, ṣbaḥ lxir. Akka tettwalim, yuɣal-d ugeffur di tṣebḥit akkin-a. Wass n ttlata, 7 janvier neɣ yennayer 2025. Tignawt tɛedda-yi isigna. Ad yuɣal akk ugeffur alamma d 12 d asawen. Dagi di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Isigna i d-isbilen ar idurar. Aṭas i iɛeddan, lǧiha n lebḥer diɣenni, Iɛekkuren akked Uẓeffun. Ma dagi i tebda tṣeffu, mais la météo nnan-d ad d-iwet ugeffur. Voilà.